Köçürgende nas tüfeklernen, qundaqlarnen anamı urğanlar, şiylerni alıp atqanlar. Aş yoq, hastalıqlar. Qarbamlar, qartanamlar bütüni birinci yıl öldiler. Adam qalmay, qalmadı kömmeye. Şakallar aşay edi. Bu şeyler aqılıma qaldı. Ana bir yerde ölgen balası, anası da ölgen, balası şu ölgen anasını emeye. Adamlarımıznı qaralay ediler. Çeşit türlü çirkin laflar ayta ediler. Onıñ içün men balalıqtan bu, bu maña pek tesir etip başladı. Yavur degen şey yavurdır. Kommunist yavurdan da beter. Bizim halq ükümet qurğan zamanda başqaları donsuz yüredi. Ne içün bu birinci biznen küreşip başladı bu, bu yavurlar? Halqımıznıñ tecribesi balaban. Onıñ içün bizim halqtan olar pek qorqalar. İlmini insan temelli almaq kerek. Bilgisi olmağan insan o yarım adam. Nizam, terbiya. Sen sözüñde turmaq kereksiñ. Bu dinsiz zamanda, dinsiz şaraitinde dini kütmek kerek daa ziyade, daa fena. Kütmeseñ, sen kitersiñ çalılar içine. Bu Allaya inansaq, Allaya özümizi 100% taşlasaq, bize bir şiyden qorqmaya kerekmey. Bugünki programmamıznıñ musafirimizni taqdir yolları çeşit türlü sınavlardan keçirdi. Sürgünlikte doğıp, Orta Asiyada ösip, tasil alıp, Vatanımız qaytmaq içün arekette iştirak etip, Sovet ükümetiniñ apishanelerini körip, şimdi ise Kiyevde yaşap, cemaat işlerinen oğraşqan ağamız, milliy areket iştirakçisi Zevri ağa Kurbedinov. Selâm aleykum, Zevri ağa. Aleyküm selâm. Taqdir yolları programmasına hoş keldiñiz ve bugün siziñ ömüriñiz aqqında, taqdiriñiz aqqında laf etmege ister edim ve birinci sualim, siziñ qorantañız, tamırlarıñız Qırımnıñ ne yerinden? Bizim tamırlarımız Qırımdan Balıqlava rayonı Savatka köyü, Aqyar tarafta. Aslı anam da, babam da şu oradan, şu yerlerden. Ya sürgünlikten soñ Orta Asiyağa, Uralğamı, ne yerge qorantañız, ana-babalarıñız tüşti? Babam o zamanda daa cenkte edi, anamlar Mirzaçöl tarafa kolhoz Ahun Babayev dep işitken edim men, anam ağzından tüşken yerleri. Ondan soñ olar, oları köçürgenler Keles tarafa, Kensay degen yere, Taşkent tübüne. Ondan soñ 51 sene, onda men onda doğdım, Kensayda, anda daa bir qızçıq olğan menden ögde, rahmetli. Ondan soñ 51 senesi bizi ketirip tüşürdiler Soldatskiye, o zaman Nijniy Çirçik rayonı edi, Çapayev köyçigi bar edi, aqılıma bar, orada zemlânkada yaşay edik bizler, 51 senesi. Ondan soñ, 51 senesinden soñ, bir qaç, eki-üç yıldan soñ, bir yana daa bir Lubzavod degen yer bar edi, onda temelli ketirip qoydılar, bir közçik oda berdiler. A babamlar işte başları zavodda çalışmaya. Asıl da bu sürgünlik halqımız içün soñki asırda eñ büyük böyle bir facia olıp çıqtı. Asıl da sürgünlik aqqında ana-babalarıñız sizge ne ayta ediler, nasıl, nasıl hatırlavları bu facianen qaldı? Birinci men özüm bala olğanda duya edim, milletimiz saqınıp yüre ediler. Er kez olar sümsikley ediler, qorquza ediler. Men daa ufaq bala edim. Saqına ediler, evleri qapata ediler, pencere qapata ediler. Bir yere babam varıp kele edi, amma onı temelin asılın men bilmeyim. Soñ men ağnap başlağanda, menden saqınıp başladılar. Büyükler çoq laf etmediler menim yanıma, no, kene de men işitip qala edim meseleyi. Naz ala tüşken ediler. Naz ağırlıqlar körgen ediler, köçürgende, babam plene tüşkende, cenk doğanda, bunı episi qulağıma qaldı, aqılıma qaldı. Köçürgende naz tüfeklernen, qundaqlarnen anamı urğanlar, şiylerni alıp atqanlar, qoydırmağanlar maşina, arabaya. Naz insan ağlap, qıyır-çıyır qalğanlar, biri kitken, biri qalğan, poyezd içinde nasıl hastalar, öleler, ağlaylar, ayaqyola barmağa çare yoq, toqtaylar, suv alıp olacaq, alap. Yetiştirgen soñ ala, yetiştirmegen soñ qala, öyle bir şeyler aqlıma çoq qaldı. A pek acınıqlı şey. Bir yana kelgende de aç, aş yoq, hastalıqlar, qarbamlar, qartanamlar bütüni birinci kün, yıl öldiler, Alla rahmet eylesin. Soy-soplar episi. Adam, o zaman daa babam cenkte edi, adam qalmay, qalmadı kömmeye. Kömmeye adam yoq edi. Mana menim emcem köme edi, soñ o da boldurdı, 13 yaşında bala. O, soñ qapqattan qapatıp sula, nemeçe, çuqurlarçe qaza edi. Başta küçü bar edi, qaza edi mezar. Soñ olmay edi. Soñ onıñ da çaresini tapamay edi. Şakallar aşay edi. Bu şeyler aqılıma qaldı. Soñ daa qaldı aqlıma, ikâyeler, bir-birine adamlar, büyükler laf eteler, ana bir yerde ölgen balası, anası da ölgen, balası şu ölgen anasını eme. Bir denesi demek, mına misal, Almazarda öyle bir facia oldı, komendantlar istegen şey yapadılar. Komendantskiy rejim o 56 senesine çek sürüldi da. Komendant napsa yapa edi. İstese yatqıza, istese turğuza, istese neme ete. Bir denesinde mına bir qari komendant, znaçit, namusına kirecek olıp, soñ onı öldürip taşlağan. Öyle bir Allah Teala yaptı, şo komendantnıñ balası, oğlu, endi men, men, men yaşım maña tüşti işe neme Üstürtta. Amma soñ o, o bilgen soñ tez qaçıp kitti. Soñ men bildim o adam. Soñ bu qarın, men o lafı da işittim, bu rahmetli öldürgen bu komendant, balaları ösip, Kelip onı qıdırğanlar. O qaçıp ketken bir yere. İstegen şeyni öldüre, ala, qırsızlay, ula, öyle şeyler 100% o taraftan soñ bizim adamlarımıznı taşlay ediler. Adamlarımıznı qaralay ediler. Çeşit türlü çirkin laflar ayta ediler. Onıñ içün men balalıqtan bu, bu maña pek tesir etip başladı. Zevri ağa, asıl da men eşitkenime köre, bu sovet propagandası sürgün olğan halqlar aqqında çeşit türlü pis laflar aytqanlar ve böyleliknen bizim halqımız tüşken yerlerge böyle propagandağa uyğanlar bar edimi, yoq edimi? Çünki yerli sakinler, özbekler olsun, tacikler olsun, bizim halqımızğa nasıl baqa ediler, böyle propagandistik baqışnen ya da inanmay ediler sovet ükümeti aytqan şeyge ve siz bunı özüñiz üstünde duya ediñizmi bunı ya da yoq? Ebet. Birinci zamanda vaqıtte qıyış baqa ediler, çünki olar endi olar azirlegenler, kelecekler, öyle-böyle yaramay adamlar i tak dalее. Soñ, soñra kel kelelim, addiy adamlar, aqiqat adamları, olarnıñ baqışı deñişip başladı. Çünki baqalar, bular da musulman, biz hırsız degilmiz, ebet, açlıq, Bir şey yoq aşama. Açtan adamlar öler, kene de nasıl-musıl bular ağnadılar, bular güzel olğan. Lâkin çoqusı ali daa şu olarnıñ köstergen yoluna, bu trend deyler, yüre ediler. Çoqusı, çünki propaganda kete edi de, episi kommunist, komsomol, bilmem bir şey. Ta men aytıp keçtim, ta 63 senesi, ulan endi 63 sene komendant rejimi bitti 56 senesi, kene de Özü, bu koreysi özlerini 39 senesi köçürip yiberdiler u yandan da, Primorsk taraftan, Dalniy Vostok taraftan. O artıq bize, maña predatel dep, özüniñ meselesini çezmeye tırışa. To est bular adamların, yerli adamların eline verdiler böyle bir qamcı. Siz istegeniñiz yapıñ, olar size bir-eki bir şey laf aytsa, siz olarnı qapatasız ağzını, sen dersiñ predatel, sen dersiñ bir şey, sen bir şey, bir şey. Em öyle de kete edi. Çoq zaman, çoq vaqıt. Onı endi bazı adamlar bilmemezlikke uğradı, körmemezlikke uğradı, lâkin o kete, ali bu kün o kete o mesele. Şimdilik mına kene qozğalıp başladı. Tek lağaplar deñişti. Ya, ona mıqayt olmaq kerek. Yavur degen şey yavurdır. Kommunist yavurdan da beter. Siz şimdi ayttıñız, Orta Asiyada, demek, özbekler, tacikler, olar da musulman ediler. Bizni nasıl qarşılağan ediler? Bu malümatlar bilesizmi? Özüm duyğularımı çete alayım. Büyüklerniñ laflarına köre, misal, kele daa, mına bir brigadir, buna kerek insan. Ala kite. Beş adam, on adam çölüne, zannına çalıştırmaya. Aş varmı, aş yoqmı, beş kapik. Yaşamaya yer varmı, yoqmı, beş kapik. Amma. Özleriniñ rehberlerine doklad eler, ev verdik, para verdik, urba verdik, na samom dele yarısı yalan. Ne ev berile edi, ne bir şey. Mana biz 57 senesine cek bizim bizim qoranta bir odada yaşay edi, 57 senesinecek. Qaç adam qorantañızda edi? Bizde beş bala. Ve ana-baba, demek yedi can. Soñki balalar, Asan Feyizler, olar endi yañı evge keçkende doğdılar. A qalanı episi mına bu bir odada yaşaydılar. Şu odada finskiy ev, bir qoran, episi qırımtatar qorandaysı, qoranda, bir qoranda bir köz, bir qoranda bir köz, bir qoranda bir köz. Pek qıyın edi. Asıl da bu qıyınlıqlarda belki de bizni sürgün etkenler tüşüne ediler bizni yoq eterler dep, amma Allanıñ yardımınen yoq olmadıq, amma tüşünsek, bizge yoq olmamaq içün ne taqat quvet berdi halqımızğa. Asıl da şimdi misal alıp bir halqnı tamırlarından çıqarıp bir yerge alıp bıraqsañ, bilmeyim, qalarmı o halqmı, yoqmı, amma bizim halqımız qaldı. Oğa ne yardımcı oldı? Doğru. Birinci, men daa yaş olğanda bu Vetan duyğusı edi, dep dep tüşüne edim. Doğru. Lâkin undan da daa öksek bir şey bar, bu imandır. Bu Allaya inansaq, Allaya özümizi 100% taşlasaq, bize bir şeyden qorqmaya kerekmey. Bizde, bizim halqta balaban-balaban tecribe bar. Bizim halq ükümet qurğan zamanda başqaları donsuz yüredi. Kötlerini yumayıp yüredi da, yürsin, zarar yoq. Olar endi ögrenip keldiler. Ne içün bu birinci biznen küreşip başladı bu, bu yavurlar? Ta 1700, tam 70, seksende endi kelip, endi qondılar da, ondan ögüne başladılar. Ne içün birinci bizi? Çünki o bile edi. Mına şimdi üç yılları Rusiyada Bir, qaysı bir eñ eski universitet eken var eken de, çıqarıp Lomonosovğa köstergen. Lomonosov bala o. Soñ men küldim balalara mında, keyifliyim. Ya olarda şincik var da Zıncırlı medrese, ne içün aytmaylar, maqtanmaylar? Ne içün añmadı onı? Çünki bile. Şu saat adamlar ağnaycaq, A, bu qayda, bu Qırımda, a nerede, Bağsarayda, nasıl, Zıncırlı medrese, ne içün Zıncırlı, a, qırımtatar adı, aha, ta 1500 senesi, o zaman mında bar eken universitet. Olar başlaylar tüşünmeye, kelişmey bulara. Ayta o Vladimir, krestil, mrestil diy, amma kene de buraya kelgende qorqusı bar. Ana bunda bizim tarihçiler bunda bunı tutıp çalışmaq kerek bu hususta. Onsuz olmay. Bir yanda da Ukraina tarafta da da eñ eski universitet bizimkisi kene. Bu nemede Şimaliy Avropada kene de bizimkisi. Başqa şey yoq. Halqımıznıñ tecribesi pek büyük. De, de. O vaqtı yoqtı. Mına bular Ostrojskaya akademiya ta 70 qaç, 76 senesinden soñ, 76 yıl soñra quruldı, tüzüldi. Bunı bilmeyler. Onıñ içün halqımıznıñ tecribesi balaban. Onıñ içün bizim halqtan olar pek qorqalar. Birinci başlarda bizim halqı qırmaya. Ale daa o meseleyi olar kiteler, alıp baralar. Bunı bizim yaşlar, bizim tarihçiler bu şeylerni yahşı temelinen ögrenmek kerek, bilmek kerek. Ögretmek kerek balalara, yaşlara. Bu şeylerni bizler bilmeyik. Bularda ükümet qurucılığı, bizde ükümet qurucılığı bam-başqa. Ebet, keldi öyle zaman, işte, tekarançıq Allahtan avlaqlaştıq, Peyğamberimiz yolunı tekarançıq şaşmaladıq, ana, bize keldi, dayandı mana bu neme, müsibet, da. Qaytmaq kerekmiz Allaya. Qaytıp kelmek kerekmiz. Birinci bu. Onıñ içün de şerait, şiarları aytqanda, iman, millet, Vetan, Qırım demek kerek. Birinci imanı qoymaq kerek. Bu şeyleri Allah Teala köre episini. Şaşmalamaya kerekmey. Olar tamam şaşmalaylar. Hatâ bizlere aytalar bular şaşmalay. Yoq, biz şaşmalamadıq. Biz qaytamız doğru yola. Şaşmalağanlar bular. Düdügini bularnıñ avasına oynağanlar. Onı yahşı ferqlamaq kerek. Er bir insan içün öyle vaqıt kele ki, öz hayat yolunı devam etmek içün bir zenaat seçe, oquy ve çalışmağa başlay. Lâkin bu saada ancaq bir qaç kişi. muvafaqiyetke nail ola. Zevri ağa, bilgenime köre, bütün ömür boyunca siz geologik araştırma işlerinen oğraşqansız. Asıl da ne içün aynı bu zenaatnı seçtiñiz? Bu zenaat ta mektepte oquğanda aqılıma bar edi, lâkin quru bu zenaat degil edi. Bu zenaatı tap yaş olğanda, mektepte oquğan zamanda men seçip alğan edim. Lâkin bu bir quru bu degil edi. Daa birincisi, zatı birincisi İFF edi, injener-fizik fakultet, ASU, ya da seti sistemı. ASU, endi ne olğanını bilesiñ, avtomatik sistema upravleniya, seti sistema. Ekincisi geofizika. Öyle oldı işte. Tap doquzıncı ya da on birinci sınıfta yazılğan edi soçineniye na volnüy temu. İşte men o zaman seçken edim, geologiya aqqında yazayım dep, güzel olıp çıqar dep. Ondan da bitti o. Soñ men 63 senesi endi doquzıncı sınıfta bir başqa mektepke keçtim. Şu mektepte Yañı bala, men yañı adam keldim, bir koreys, üç, ekimi, üç yıl bir sınıfta oturğan, şu qaysı bir mektepten bize yiberdiler, yibergen. Men de yañı, o da yañı. Men daa o zaman yaş, ufaq edim. O maña bir, bir şey ayttı ki, o şey alıp ber, onca aqlıma yoq, lâkin böyle keskin ayttı da, men öyle Begenmeyim. Açuvlandım, Var al özüñ dedim. O maña dedi, predatel dedi. Endi bu mesele meni balalıqtan belli ögrenip kelip turam. Bu yañı yere men keldim. Bu söz laf işittim men, ebet, men qanım qaynadı. Atıldım onıñ üstüne, ifaq olsam da yıqtım onı, başladım urmaya. Soñ çıqardım onı. Sınıftan azbara, azbarda bile qırdıç bar edi. Uram başını şu qırdıça, yahşı taş yoq edi. Ocalar soñ kelip, zor topuş ayırdılar menim üstümden. Ondan beraber bu iş toqtaldı. Meni çağırmadılar, ne militsiya, ne bir şey, bir şey. Asıl da bu mesele predatel degende halqımızğa böyle çoq ayta edilermi? O, er zaman ayta ediler. Lâkin endi Bala zamanında, yaş, endi sen on dört, on beş yaşında, tamam şu perelom vaqtında o pek tesir ete. Böyle endi alıştılar adamlar, ğaripler. Mına bu bir şey olıp qaldı. Soñ başlandı işte bu çeşit türlü dersler, fizika, matematika, himiya, o güzel, men olarnı seve edim, onda mende pek yahşı kete edi. A bir yana kelgende, общественные nauki degende, içtimaiy taraflardan, endi men er zaman bu meseleyi köterem daa, Qırım meselesi. Sınıfta men bir dene qırımtatar edim. Er zaman onıñ qavğası, onıñ lafı kete. Soñ nasıl-musıl endi men mektepi on bir klası bitirdik. Kittim men Taşkente institutqa kirmeye, politehniçeskiyge. Keldim, injenerniy-fizist fakultete tapşırdım men bütün kâğıtları. Anda ekzamene kelgende pek sıqıştırıp başladı meni. Bir yavur bar edi, fizika, bir sarı balaban adam, o zatı bilmeyim men, biletlerden soñ sualler vere, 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 bir kesek sual yıqıp olamadı. Demek kirgeniñizni istemedi. İstemediler, da. Şuna añlaşsız. Matematikaya bir qaysı bir Bekov degen bir qazaq edi, professor. O soradı. Baqtı menim cevaplarım, sual berdi. Matematika pât v şkole была? Da, dedim. Aldı, qoydı, otliçno, yiberdi meni. Soñ kelsem men endi ekzamenler tapşırdım episini. Mandatnıy komissiya kelsek, endi erge tanış endi, bile, bir-birimizni bilemiz, bekleyik işte. Baqsam, men kirem, meni başladı üstümden külmeye. Sen kimsiñ, qandan keldiñ, bilmem bir şey. Şaştım. Kak dedim, ya je sdaval, to syo. Netu u tebya zdes, dedi. Nu kak netu, vot ekzaminatsionnıy listy visât v koridore, tam moya familiya vse. Vot, gde, tam deyim. Er zaman bar edi da, çıqıp, idite posmotrite, baqsam yoqtır. Bütünni almaştırğanlar. Menim adımı alıp taşlağanlar. Yoqtırsıñ, sen yoqsıñ. Soñ men dedim, kak je tak? Qavğa şamata, men tarsıqtım, açuvlandım, nervalandım. Ana, sen yarın kelem, o bir sün kelem, yürem, mında, ya mında kelme dedi, sen yoqsıñ mında dedi. Soñ başladım men OTF degen yer bar, Novaya 13 Taşkentte, общetehniçeskiy fakültet. Onda başladım yürmeye, varmaya, arasından olmadı, rektorı, prorektorı, episinen, er Allanıñ künü, soñ olar baqsalar, bu bala vazgeçmeycek, meni aldattılar olar. Davay, dedi, siz varıñ stroykaya. Tamam 66 senesi Taşkent yıqıldı, zelzeleden soñ. Ya deyim, davay, ne yapacağım? A мы komsomolsk putevka otpravim, dedi, тебя. А как вы меня отправите, dedim, если я, у вас нет, меня нет. Ну, мы отправим. А следующий год сдашь экзамен без конкурса. А как же я сдам, где у меня же все документы у вас? У меня нет аттестата, все справки, все у вас. Де? А мы позвоним, там вам выпишут новые, dedi. Вот тут я попался. И я пошел на стройку. Су-55, строй 36, Ташкент я восстанавливал после землетрясения. Отсюда я все запахи знаю, в своем старом городе, телецентр мы ремонтировали. Soñ endi полгода я работаю, да, а я плохо работать не то, что не могу, да, не хочу. И кто плохо работает, я вообще ненавижу. Работа, значит, работа. Я работал, каменщик третьего разряда, в бригаде заставлял всех работать и так далее. Кто не хочет работать, уходи отсюда, не мешает, то все, все. И я попал в газету «Строитель Ташкента». Там расписали, блин, не знали, видать, да? Это же местная газета такая, стройтрестовская газета. Soñ er Allanıñ künü işten soñ vaqıt tapam men kitem qıdırmaya dokumentlerim. Özüm, özümi qıdırmaya institutta. Ташкент политехнический, вот этот ОТФ 13, Новая 13. То есть ОТФ это общетехнический факультет, Новая рядом вот стадион Пахтакор, там дворец искусств. В конце концов, yavaş yavaş baqsam, men, maña çufutlar yardım etip başladı. Bilmeyim, özüniñkisi dep tanıdılar ğaliba. Kite, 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 podvala, anda arhivler bar eken, anda bir çufut kampir otura. Onda vardım men. Qoydı neme, böyle stol se papkayı, сейчас посмотрим dedi. Papkanıñ üstüne men kördim KT, qarandaşnen yazılı üstüne. KT, da? Men qırımtatar dep neme ettim. Açtı, dey maña, a ты зачислен, dey. Куда, deyim, зачислен? На геолого-разведческий факультет. Да нет, deyim, я на инженер-физический сдавал. И она начала меня уговаривать. Başladı yalvarmay, oğlum, не надо, вот давай туда, иди там, потом то-то, то-то, то. Gittim var, vardım men. Keldim, там Исмаил Мирхаджиевич какой-то декан был такой, как фашист. Başladı menim üstüme qıçırmaya. Sen, dedi, dembelsiñ, dedi. Sen paxtadan qaçmaq içün kittiñ, vardıñ, dedi, qaysı bir yere kirgen çalışqansıñ, paxtaya varmaq, varmamazlıq içün, şimdi endi paxta bitken soñ keldiñ, dey maña. Men deyim, da ne, öyle bile, tam komsomolsk putevka, to, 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 to. Aysa bar ketir, dey, anı kâğıtlar işlegen yeriñden. Men deyim, sizler yiberdiñiz meni. Vardım onda, уже stroykaya, anda da otdel kadr, bir çufut qarısı bar edi. Yazdılar öyle bir maña harakteristika, tam prямо Geroy Sovet Soyuzı olacaq. Gazetleri tapqan, av qarı gazetleri taptı. Yapıştırdı o gazetleri. Ketirdim, Mirhaciye berdim mına. Baqtı, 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 baqtı. Soñ deñişti çırayı. А почему тогда не учишься? Я deyim, так вы спрятали мои документы? Кто спрятал? Başladı bir daqça. Ну не вы, так другие, я сдавал. Когда он узнал, ну bildi men İFF bergenim, açuvlandı bir daa. O geolog özü. Cenkte iştirak etip qaytıp kelgen endi cenkten soñ. Ayt bu mesele çezildi endi deyim, я да в разведку, в первую группу. Я deyim, разведку не хочу, я хочу на geofiziku. Вторая моя. Bir daa açuvlandı. Koroçe, o quvıp berdi meni. Если хочешь, dedi, учиться, var. Olmasa, dedi, больше не будем razgovarivать. Ne, dedim, будем razgovarivать. Bir daa keldim, bir daa keldim, bir daa keldim. Soñ dedi, ladno, idi, dedi, учись там, начинай. Vardım men. Первый, второй kurs занимались на самолетостроительном факультете. Labzat. Keldim, там был Zahidov, zam, dekan первый, второй kurs. Oña deyim, maña meni keçiriñ dördünci gruppaya. Olmadı. Men varmayım birinciye, qatnayım dördünciye, volnıy sluşatel. Tam NB stoit. Er zaman kirem dekanata, er zaman ağnatam, ögretem. E tam nemetskiy языk, Kopyevo degen bir qarı lemse tilini bere. Vı kto? Kakoy языk? Nemetskiy. O, dedi, mına ayta, takoy-to Zahidoviç, dey. U menya tam v çetvertoy gruppe v geofizike vsego çetıre nemtsa, dey. Davayte vozmem pâtıy budet, mne hot legçe budet zaниматься. A öyle olıp keçtim men dörtünci gruppaya na geofiziku. Nu, uje pervıy semestr, vse. I ya, u menya nabralось hvosты, koroçe. Oçün mnogo hvostov. Ya pervıy semestr ne učilsâ. I davay eti hvosты sdavat. I popal ya, a bu armiyadan, o zaman kiresiñ sen, armiya vaqıt keldi, armiyağa alalar. Armiyadan qaytıp kelgen balalarnen olarğa qoşuldım men, olarnen beraber, olar da yañı keldiler, olar da tapşıralar bu hvostı. Ebet, menim bilgim, olarnıñ bilgisi farqı bar o zaman, men ya mektepte, olar üç yıl unuttı endi üç yıl. Olarnıñ arasında episini beşe berdim, ebet, koneçno, krome çerçeniya. I takim obrazom men başladım oqumaya, ana ekinci semestrden şu geofizikaya. Vot tak vot ya stal geofizikim. Balalıqta men añlamaydım bu işleri. Amma soñuna endi men 100% bilem, bunı episini Allah Teala yaptıra. 100%, buna şübe olmamaq kerek. Onıñ içün er şeye qanaat etmek kerek, şükür etmek kerek. Er zaman. Allaya şükür dep başlamaq kerek. Bismilânen başlamaq kerek. Takim obrazom başladım men oqumaya, ya uje dальше učился, beşe ya повышал, получал повышенную стипендию. Занимался национальным движением, меня выгоняли из общежития, из института, из комсомола и так далее. Bu meseleye daa qaytarırmız. Да, soñ, и вот так я стал геофизиком. Геофизические методы поиски, разведки месторождений ископаемых, полезных ископаемых, MP. Zevri ağa, bilgenime köre, siz soñ Tacikistanda öz geologik arıştırma şirketini açqansız ve bu aqta çalışqansız. Asıl da, güzel, böyle muvafaqiyetli yolbaşçı olmaq içün ne kerek, nege diqqat etmek kerekmiz? Nu, başta bir, endi eñ birinci, ebet, İlmni insan temelli almaq kerek. Bilgisi olmağan insan o yarım adam. Onıñ içün sen mektepte oquğanda yahşı oqumaq kerek. Sevesiñmi, sevmeysiñmi, beş kâr. İnstitutta oquğanda yahşı oqumaq kereksiñ. Anda-mında tügül, da. İstese gecelerin yuqlamaq kerek, yuqlamamaq kerek. Ondan da ögüne men bu yana Tacikistanğa kelmezden evel beş yıl men Üstürt degen çölünde, pustınya kamenistaya degen yerde çalıştım instituttan. Mına men, üç dene otliçnik vardı bizde. Bize verdiler özümize ruhset. Anda sesiñ, onda eki denesi qaldı, biri çufut, biri özbek qaldı Taşkentte. Men Üstürtte, kimse istemey barmaya, men öyle işni sevmeyim, kittim anda çalıştım. Beş yıl anda çalıştım, soñ mında qaytıp keldim men. Endi nasıl insan özüni alıp barmaq kerek? Bir de aytam, bizde bir laf bar, onı men, babam çoq ayta edi, rahmet olsun canına, yıqılsañ bile turğanda bir avuç topraq alıp tur. Onıñ içün bu meseleyi biz añlasaq, qırımtatarı, musulman olaraq añlasaq, bize Allah Taalâ kereki yola ketirir, qoyar da, em de bizim maqsadımıza iriştirir. Soñ endi kelgen soñ mında men başta çalıştım, значit, naçalnik otrâd, starşiy geofizik, soñ glavnıy geofizik, glavnıy injener. Şu geofizika nemesinde teşkilâtında. Soñra 2004 senesi, nu, böyle keldi aqılıma, endi qurmaya şu böyle ayrı mahsus şirket, o da geofizika. Başladı çalışmaya, Allağa şükür. Endi o zaman, endi perestroykalar bitti, bitti, er şey dağıldı. Endi sen çalışmaya isteseñ, sen çalışmaq kereksiñ. Bilseñ, Güzel, bilmeseñ bar ögren, ögrenmeseñ seniñ işiñ çataq. Şu böyle buña oşağan teşkilât dört dene bardı Taşkentte, Tacikistanda, mına qaldı bizimkisi bir dene. Onı da şincik endi men belsem yoq ettiler da. Endi birinci, endi bu bilgiden ğayrı nizam, terbiya. Sen sözüñde turmaq kereksiñ. İşiñni başlaycaqta, işiñ başlamasından evel 15 daqqa ondan ögüne 100% azır olmaq kereksiñ. Sen, seniñ işçileriñ. Bizim adetlerimiz kibi bir yerge çağırğanda bir saatten soñ kelmeyceksin. Seniñ işçileriñ, sen, başqalar episi. Bir kere men mernen qavğa ettim. Onda nemesi eken, onda soveşçaniyesi, partxozaktiv dep ayta edim men olar, episini çağıralar, belki on şeyler ayta. Doquza, ona da, doquza, men doquza kelsem kimse yoq. Bir saat bekledim. Soñ kirdim kabinetine, añlattım, ögrettim. Bu endi men. Bir onuncıdır mer, men 12 mer kördim men. Bir daa dedim, maña bile haber bermeñ dedim, masqara eterim sizler. Ana bizde taciklar öyle bile i tak dalye. Yoq dedim, sayılmay. Doquzım doquz demek kerek. Men onda özüm moncalap keyerim kerek vaqtında. I soñ maña endi ukazaniye berdi nemesine, apparatına, maña er zaman ayrı haber keledi, saat qaçta soveşçaniye olacaq. Ya o bir dene adam öyle olğandan olmay. Mına endi nasıl-mısıl teşkilâtta men öyle nizam qurdım, şükür Allaya, da. Ögreneler, oquylar, yiberem men oqumaya, Moskvaya, Kiyevge, kursa, kite yavaş-yavaş yavaş, da. Amma sen bunı şeyleri, a, kelgen soñ men sorayım, ne bildiñ, ne ögrendiñ, otçöt yaz, informatsion i tak dalye. Soñ bir şeyler ola o. Ondan da ğayrı, mına misal, men er ay, aynıñ soñuna er bir rehber, Naçalnikler, baş glavnıy spetsialistler, otdelnıy insanlar, spesçast, tam, podrazdeleniye, geofizika, seysmika, tam, promıslova geofizika, spesçast, tam, slujba bezopasnosti, ohrana, episiniñ rehberleri informatsion otçöt yaza. Olardan da ğayrı ayrı injenerler bile, belgili mütehassisler, geologlar, geofizik, veduşçiy da, olar da yaza. Ebet, men olar başta istemediler. Er ay, er aqşam, gece oquyım men olar episini, baqam, yazam. Birinci sefer qıyın oladı, soñ kite o yavaş yavaş. Soñ özleri de begenip başladı. Demek, tertip nizamdan bir vaqıt ayırılmaycaqsıñ. İnformatsion yaza o. Çto sdelali, kak sdelali, naz olıp çıqtı, naz keçti, kakoy rezultat, çto pomeşalo, kakiye vıvodı sdelali, çto nujno delat. On naçinayet mıslit özü. O bile, o aynıñ soñunda direktor soraycaq. Oña köre, ebet, men aylıq bere edim. Men yahşı aylıq töley edim, doğru. Ve bu aqta soracağım, Zivri ağa, er bir yolbaşçı öz işindemi, areketindemi bazı bir ağırlıqlarnen rastkele. Siziñ hayatıñızda, siziñ yolbaşçı olğan vaqıtıñızda Siziñce eñ ağır nasıl mesele oldı da, nasıl siz onı çezdiñiz? Nu, eñ birinci, bir, bir kere men rastkele edim, endi Üstürtta, anda bir Barsakelmez degen yer bar, Salançak takoy, şor Barsakelmez. O turmuşı tuz. Tuz bilesiñ de, o da inşingen soyu tuz. Ana, tekeren unda-mında oba tepeçikler bar, ondan profil qurmaq kerek, tizmek kerek, profil. Profil nedir o? Seysmograf degen şey bar. Ana, sen 2000 seysmograf, ondan da ziyade, tıqasıñ yere, o olmaq, turmaq kerek. A o da yer titremesi, seysmovolnı kelip, onı soñ yibere seysmostantsiya, obrabotka, ondan köre soñ biz ögrenemiz, ne bar tibinde, yer tibinde. Ulan, ya o beş-altı kilometr profilinde Adamlar, maşinalar çöke, bata, öyle battırdı bir kere. Men varmadım, men seysmostantsiyada edim, baqsam, nemeler, brigadirler, topograflar, seysmikler batırdı, burovikler, vzrıvnikler batırdılar bütün tehnikasını. Soñ men onı çıqardım episini beş-altı künçe. Öyle bir nizam qurdım, yarısı kite anda, yarısı mında, saksaul, kapayım, qazamız, gad idel, öyle. Ondan soñ o profil qoydım men, amma endi Cayav, maşina yürmey endi, cayavnı, pomeha olmasın dep, er bir nemesini, kontaktını çöpçiknen bir 2000, 3000 kontaktı da. Nasıl o, o nemeyi, profili biz aldıq anda. Soñ şaştı nemeler da, rehberler. Kimse anda onı işlep olamağan ediler. Ana ondan soñ bu endi 70 qaç senesi olğan şey. Soñ men 30 yıldan soñ endi başqa yerde çalışqanda baqsam, orada tapqanlar mestorojdeniye. Ne taptılar? Neft yuvasını, neft, gaz. Ana bu birincisi. Soñ daa olğan şeyler çoq endi, onı, bu birinci aqılıma qaldı da. Eger de insan bir işte, bir arekette muvafaqiyeli olmaq istese, ne yapmalı? Bir, eki, üç, böyle ayta bilirsiñmi? Birinci, insan öz-özüne rehber olmaq kerek. Lâkin ondan ögüne eñ birinci, eñ büyük rehber bilmek kerek, ögrenmek kerek, Allah Taalâ. Ana, ondan tepeden başlap aşağı kese, özüne rehber kerek kibi ola. Soñ oña köre, özü saylağan zenaatına köre ne kerekligini alıp ögrenip temellinen, böyle köz boyaman tügül, kele de, soñ Paralelno ögrene, bu nizamsız olmaycaq. Sen özüñi, canıñı fida etmeseñ, buña bir şey olmaycaq añlap, öyle ögrenip yavaş-yavaş, soñ adam Ekincisi. ola. Soñ adam ola. Nizam degen şey, o esasın, onıñ nemesi. Belli, onsız, nizamsız bir şey olmay. A aytalar da, vdahnoveniye kelgen eken i tak dalye. Güzel, amma sen onı kimsege aytma. Mına bizim iş, nastoyaşiy tvorçeskiy iş bizim iş, geofizika, da. Sen tepeden yer tübünde nerede ne olğanını tapasıñ, bir dane, bir dane beş, altı, on kilometr tübünde de, oña köre baqasıñ, nerede olmalı bu neme, neft, gaz, oil nemeler, yuvaları da, oña köre soñ veresiñ bulara, buraviklere neme, buyruq da, olar onda neme ete. O pek opasnıy iş, pek. Vot eto nastoyaşçiye tvorçestvo, da. Amma sen özüñniñ zenaatıñı özüñe, Allanıñ yoluna, qorantañıñ, milletiñ yoluna abıl-qubıl baqsañ, Bir bala maña degen edi, mında, mında, o, men bilem o balayı. Kelir vaqıt men onı yahşı etip nemeterim, tazirlerim. Ulan, a bu kak raz bir bizim merasimimiz rast kelgen edi de, nemde, gruppada, men de yazdım da, bir-birimize destek etmek kerek, tuda-suda. Dedi, a, oboydemsâ bez vaşego flaga i bez vaşego meclisa, dedi, yazdan da. Daa bir denesi, bir qarı soyu, vı v moyo liçnoye prostranstvo zahodite, dedi. Vsö, eto uje kapkan. Bular endi tutuldılar. Bu dinsiz zamanda, dinsiz şaraitinde dini kütmek kerek daa ziyade, daa fena. Kütmeseñ, sen kitersiñ çalılar içine. Üçüncisi, sen sözüñ sabısı olmaq kereksiñ. Sözüñi tutmaq kereksiñ. Em de bilmegen şeyi tez-tez ögrenip almaq kereksiñ. Onıñ içün sende vaqıt olmay boş. Qaysı bir roman oqumaya, qaysı bir kino baqmaya, qaysı da, da, mına men ale daa ne Ertuğrul'ı baqtım, ne Osman'ı baqtım da. Er zaman menden soraylar dostlarım, Bakudan, Taşkentten, mana böyle baqmadım daa deyim da. Oña vaqıt kerek. Sen oña vaqıtıñı masraf etseñ, bir anda sen coyacasıñ. Bu er keze kerek şey. Qurultayımıza, Meclis azalarımıza, Meclis reislerine, liderlerimize, er kime. Amma sen bu şeyleri çete taşlasañ, quru mına bu zamanına, şaraitine köre dep özüñ alıp baracaq olsañ, o şarait seni çalılar içine alıp keter de, batırır da, andan sen çıqıp olamazsıñ. Soñ sen dersiñ, yoq, bular doğru yapa. Sizler, musulmanlar ya da bilmem bir şey doğru yapmaysız. Öyle de olıp çıqa. Yoq. Bularıñ yapqanı 100% yañlış. Mına bu svetskiy degen şey, dinsizlik 100%. Amma biz bunı bir kereden neme etip olamamız. Mana bunı añlasaq, endi biz yarısı yeñildik, yeñdik. Bunı añlap da, soñ iş, mine, yaşayışımıza iriştirsek, belkim Allah Teala verir bize. Zevri ağa, biz siznen şimdi Kiyevdemiz, böyle subetleşemiz, amma siziñ, siz qurğan geologik araştırma şirketiñiz Tacikistanda ve bilgenime köre siz bir qaç yıl endi mındasız. Nasıl öyle oldı da siz mında, şirketiñiz anda? O da, sağ ol, o da bir meraqlı şey. Zaten men endi Kuveytte başlağan edim. Endi anda teşkilât qurdım, registratsiya yaptım. Kuveytte. Kuveytte. Mende bar olarnıñ iqaması, men anda vid na jitelstvo bar, meditsin strahovka bar. Men anda yarım yıl töledim neme, ofise, eki soveşçaniye de alıp bardım. Endi qaytqanda, mına bu kene bu özüm zenaatımda, amma pek güzel edi, anda işler pek çoq edi, güzel olacaq edi. Soñ men qaytqanda kirdim Kiyevge, ya da kitkende, endi bilmeyim, aqlımdan çıqtı. Kirdim Gireye, bu torun oldı da, torunı hayırlamaya. Soñ kel kelem, para kerek oldı. Ay deyim, varayıq alayıq, mende anda neme bar, Privatbankta 10 biñ para pensiya anda toplana edi da, men pensiya neme ettim Simferopolde, Qırımda. Toplandı anda 8014 dollar ve 29 biñ grivna, 29 760 grivna. Eki kartoçka. Ay varayıq, varayıq alacaq olğanda, dana bu kerek, o kerek, bu kerek, o kerek, kâğıt kerek, bilmem. Endi keçti bayağı vaqıt. Ep aldatalar meni, vermeyler. Soñ keldi bir ukrainden, perşıy ukrainsden bir adam, kim berdim bilmeyim, intervyu almaya. Kak raz 18 may sen de keldi. Bu dekabr ayında başlanğan şey. Dekabr 14-te başlanğan şey bu. Da? Endi on beşinci seneniñ mayısı keldi, da. Şo intervyüde baqarsız, belkim körgendirsiz, Krımskıye tatarı, Krım naş, tam pervıy, vtoroy film, da. Soñ olar bir ettiler ğaliba, 50 daqqalıq. Vot, körsiz anda. Soñ keldi kongress. Bardım men kongress Ankaraya. Anda çıqacaq oldım, olmadı, şey çöze çıqamadım. Soñ, ondan soñ qaytıp keldim, daa vermeyler, daa azır degil eken, daa bir şey eken. Soñ bardım, blokada başladı, bardım blokadaya. Blokada üç rotatsiyadan soñ kelsem evge, baqsam, maña gece telefon aça, glavnıy buhgalter, muhandis, böyle, böyle de rais. Tacikistandan. Tacikistandan. Vı noçyu možete, koneçno, dedim, da. Vam nelzâ suda yehat, dedi, taşladı telefonnı. Men añladım meseleyi, men onı bile de duya edim. Anda işte baqtı kördiler, men endi qaytıp kelmeyim nemeye kene. Men on yıl zatı siyasetnen oğraşmay edim, on yıl. 2005 senesinde nasıl taşladım. Özüm geofiziknen oğraşa edim. Amma bular bellediler, kak raz uje anneksiya oldı, kene men qoşuldım. Tem bolşe şu intervyuda men bir-eki bir şeyler aytqan edim, filmde. Soñ maña telefon atıp başladılar nemeden, Moskvadan, Saratovdan, körüşmek kerek, bilmem bir şey. Ya ne manada, a olar maña borclu. Kim telefon aça? Saratov neftegefizika. Men nemen Tacikistan filialınıñ direktorı edim. Ondan da ğayrı özümiñ Soğdgeo teşkilât qurğım 2004 senesi. Bu Saratov neftegefizika bayağı para maña borclu edi da, yavaş-yavaş toplandı. Endi biz epimiz bir-birimizni bilemiz, er zaman akt yazamız, sverki qoyalar, qoyalar. Kerek olsa, значит, köteremiz. Bular da er zaman yapılmay, tapılmay para, bu sefer endi verecek eken. Ya veriñ deyim, anda kâğıtlar tolu, aktov sverki, glavnıy ekonomist, glavnıy buhgalter pust едет, разбирается. Нам ço, ya svoyu podpis postavil. Vı sami nujnı, bilmem bir şey. O zaman men düydim. Soñ, qısqası, men añladım meseleyi. Soñ maña balalar dedi, olar sizi tutmaya kerek isteyler. Ya predložil, men dedim, aysa, keliñ Kiyeve, isteseñiz laf etmeye. Olmay, bizi yibermeyler. Soñ dedim, aysa, da İstanbula barayıq. Olmay. Keliñ Minskke. Yoq, dedim, Minskke men çıqıp olamayım. Ya da Demek, Minsk eşittim, demek, Rusiyeniñ izları bar bu meselede. Ebet, ebet. O soñ men episini temelinen bildim. Endi şincik endi daa açıqlap olamayım, çünki daa adamlar qorçalamaq kerek. Soñ men aytacağım, ahır soñu men aldım 100% kerekli malümat, da. Açqanlar maña ekstremizm, açqanlar maña priziv k ekstremizmu s ispolzovaniyem slujebnogo položeniya, açqanlar maña sverjeniye konstitutsionnogo stroya. Üç statya, üç neme. Kelgenler anda, obosk yapalar, 13 adam, adamları çekiştireler, sualler bereler, bütün, menim kabinetimi bütüni alğanlar, bütün şeyleri, kompyuterleri, noutbukları, eski telefonları, kâğıtları, bütünini opeçat etkenler. Soñ bu olara yetişmedi, daa bir statya qoydılar, mende anda spetssklad bar da, neme, vzrıvçatый material degen şey. Oña qoyğanlar beş paçka TP çetirista degen trotil bar. Soñ tekşirip onı tapqanlar. Olar men endi bir buçuq, bir yıldan ziyade anda yoqım. Am bu demek, aha, bu demek bu şeyleri patlatacaq ortalığı, terrakt aktı dep azirlegenler. Da. Men anda zatı barmayım. Onda bir kesek slujbaları bar özünde. Men generalnıy direktor. Men kim bilem ne bar anda. Amma olar er ay, kvartal tekşireler. KGB, MVD, FSB, etot. Demek, FSBniñ qolları bütün Tacikistan, Özbekistan da 100%, 100%. Vot. İ sud etkenler. İ 16 senesiniñ martından başlap men İnterpoldam. Soñ men olara yazdım, duyğan soñ, men Türkiyede toqtattılar meni. Ahır soñ aldım men olardan cevap, da vermediler cevap. Soñ verdiler, da. Tamam, mına bu şeyler yazğanlar, tam vot vas to-to, to-to, to. E, ale daa çıqıp olamayıq bundan. Endi men añladım meseleni oğan. Kene de taptım men yollarını, aldım bütün 100% malümat andan, ne manada, Moskvadan kelgen neme, ukazaniya, to syo, tak dalее. Vot ana öyle de men burada şimdi saqlanıp qaldım. Tek siz degilsiz. Endi mecbur olam, mecbur bir daa siyasetnen oğraşmaya. No, endi Eger de, eger de sen siyasetnen oğraşmasañ, siyaset senen oğraşa. Allah Taala bile özü. Özü bile. Özü köstere yolun. Mına bu, o zamanda sovet devirinde zonalarda, türmelerde men Sibirde oldım da, men er zaman şaşa edim da, naz olıp da men qutara edim er zaman, er zaman Allah Taala. O özü bile eken o. Sen özüñ zatı beş kapiksiñ. Senden ne kerek? Temiz yüreklik kerek. Senden kerek şu olğan qıyışlığı, çürükligi andan çıqarıp atmaya. Amma o öz başına olmay. Onı ta peyğamberlerden başlap ögrenip, dedelerimiz, babalarımız, biz özlerimiz, torunlarımız öyle bir-birine tizip, soñ ola o temelli ağaç, pelit ağaçı, soñ ola o emen ağaçı, soñ ola o neme, stal, ne deyler tatarca, demir, demir, onsuz bir şey olmay. Onsuz sen tüşesiñ bularnıñ qapqanına, bu qoyğan şeyleri.